Kulumka joto hasteni okra sakra lukurokno ang sal kedek maromoi chini bukuk sonjanani video no nai tongmani tini ang sakbai thang chini bukuk sonjanano wansogoi tini gobangma hasteni lukurok chini bukuk ni bagai donation rok klaimani nukha tei ang buk delaikono khatung jaka tamni hingkangke jeng chugya jorao om haike je mansa jeng bisa misa coba lagi kan keceng tei di syllabus kanga agogo tik om haike na ang butini kemeleng am saini tik tabu ang main building bus kanga pas sajak narok yang nubiman kena obo main building o jaga no chini kebang ma em di chini cm di o jaga asuk mani thai ang o jaga tini faisok baika tamni kangke chini bukuk chonjanani bagai ang tini o kemeleng am sayo bisisa jeng chini kok kema thumnai rok jeng koyak jona miliwoi jeng tini o jaga chini bukuk chonjanani bagai jeng collection khlailai ana hne jeng tini phaika jeng tini kemeleng am sayo jeng bobo thayok khlainai kangke puila jeng o jaga khlainai aboni ya golo jeng pwd office jeng thangnai aboni ya golo jeng haini hai agriculture office thangnai obakeno jeng je chini mansak jeng o kemeleng am sayo jeng je office tongkhana jeng bini bagai collection khlainai gangke jeng kebangma tabuk jeng nugui mano chini hasteo je lukurok bono je mansak chubalai tongmani fiaba baksa gangke tabuk o chuba mungno wansok lai baksa kebangma comment hamerok silemani jeng nukjagai tongo fia please norok am hai comment hamerok ta siledi man khangke je norok ni man norok bono chubalai di man khangke norok je chukmani norok ni chugyangke ba norok je bui chubai tongmani abno norok video rok share khlailai di fiaba comment hamerok silayo maike kharok ta sabailai di haidingangke jeng tini o jagao chini kebangma o jaga kormachari khainai rok kono borok chini bukuk chonjanana besuk jratei borok chuba jeng norokno phunungnai kwrwngoi tongdi o maike no chungbai Ya, cukup pun kayaknya kena. Hei, jangan tunggu tunggu. Tuh kah? Selesai itu tuh. Dia shopping mall lah, selain banyak apa? Mau tanya dulu. Orang gimana? Daging. Itu. Bisa dalam semua dah tadi. Apa kamu? Ungkas kamu bisa dalam tadi. Jadi. 산이 따모? o sonjana ke charman jabai tabu boleh sebenarnya mana? college support ya address
হ্যালো হ্যাঁ bây giờ tôi sẽ thấy là mình ra cũng như thế